Cakep ini mantep ini singkongnya tuh. Wow, aduh, ya, aduh, kejedot, aduh singkong. Waduh, bakul gede banget ini. Ya elah, mana si badut ya? Katanya mau nyambut singkong nih. Ini bakulnya nih kita udah bawa ini tempatnya nih. Aduh, kita mau Ramadan cuma bisa ngikutin doang lah. Di kemana si badut tadi ya? Nah di sana kali nih. Aduh, kita jalan dah. Kita cari dulu. Wah, mantep banget dah. Singkongnya buat rebus, lebihnya buat gatet. Ya, weh. Waduh, badut. Wah, iya ada. Waduh, di sana. Oh, di sono, kirain di sono. Ayo, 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 ayo berangkat yuk. Iya, iya udah. Ya berangkat, ya. Wih, nyambut singkong, mantep dah nih kita. Gimana sih, Del? No, di sono no. Duh, no, sini ayo edit bajak nih. Ya elah, ribet amat sini jalannya ya ini ya. Lawan juga kebun. Ah, awas lu, situ tuh banyak ini tuh, kutu tanah, kutu air. Pelan-pelan lu jalan di situ tuh. Nih, nih, di mana nih, nih, yang buahnya gede nih. Nah, lagi tadi gua udah tapras-tapras ini pohonnya nih. Tinggal bagalnya doang nih. Hah, tuh kan, ayo udah taruh situ bakul. Ya, bentar ya. Ya, elah, yang mana? Lu cabut nih. Ini mana sih ya? Tuh, ini tuh, tuh. Tuh, ini tuh. Iya, ini nih. Wah, nih ubinya banyak nih pastinya nih. Ah, ayo lu bedut. Ah, ayo gimana sih, Del? Ya gua bukan orang wadon, kagak bisa. Ya ilah, ini dah, gua bantuin dah. Tuh, ya. Ayo gua tarik, ayo bedut. Ayo, Pak, angkat ya. Woi, bedut. Woi, badut. Waduh. Wah, wah ini, cabut lagi. Ya. Wah, gede banget itu. Ya. Waduh, kejengkang lagi kita nih. Aduh, singkong kegedean kita cabut. Ya elah. Apa kita jadi jatuh berdua nih ya? Ya. Aduh, singkongnya kita rebus.